Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Believe a lie, man a tell Three Card. But what the argument about again? Mi seh Cat must see something already pon di face a dis earth weh him a tell himself seh, yuh know seh mi shouldn't see dis. Yeah, might be. How mi salt so fi mek mi see dis? A coulda wah dis? Dat a coulda wah, bro. But mi Whatever yuh see. Never, never yet. Never. From yuh a trod earth, Cat? Never. And yuh a bwoy go everywhere so and go all about? Never, never. So yuh never buck up nothing or nothing inna yuh sight weh yuh seh, "Bumboclaat, school bwoy, yuh know seh a fuckery dis mi see today." Dat a coulda wah. A nuh mi see it, yuh know. Name mi one something. A nuh mi see it. Weh yuh see, weh yuh tell yuhself dat. Mi? Mi never see dat. Well, it never happen to mi yet. Dem nuh ask mi, ask yuh. Never, never, bredda, never. But true yuh go so much places, mi believe yuh woulda must buck up. Most a weh mi see, mi get glory. Mi laugh and happy. Yeah, mi never see nothing weh mi a seh, "Bwoy, wah mek mi haffi see dis, man? Mi nuh waan see nothing like dis again." Mi feel seh Brooksy see something like dat already. Like what? Something weh yuh nuh fi see, Brooksy. Accident? No, sir, dem nuh dat nuh regular, dat gwaan a road. So wah mi coulda see so? Brooksy know a what? Name one a dem, Brooksy. Weh who see? Weh Cat see? Memba mi cyaan tell weh Cat see, yuh know. Weh yuh see, weh yuh Mi a ask Cat. Yeah. Name we one weh mi see. Yeah. Weh yuh never live. Weh mi nuh suppose to see. A man tell mi something one time. Yeah. Seh him see something. Seh him see something weh him a tell himself seh, bwoy, him shouldn't see dat. God nuh like him fi mek him see dat. So mi seh, "A wah dat?" Him seh, "Bwoy, Brooksy." Mi seh, "Alright den, nuh badda tell mi. Cau if God nuh like yuh fi mek yuh see it, Lie yuh a tell. Nuh tell mi. Nuh tell mi." So God a go hate yuh fi him. Den memba him hate di first man weh see it, yuh know. But yuh nuh see, yuh a go hear. Mi nuh waan hear. Not even hear, mi nuh waan hear weh him see. Yuh know, mi just a realize seh Brooksy did hear. Yeah, yeah, yeah. Never hear, man. It's a part two. Fuck up something dat di man seh. Yeah, man, a part few dis people. Brooksy did hear. Yeah, man. Yeah, man. Brooksy did hear and never waan talk. How Brooksy know seh inna earth mi can see something weh mi fi tell miself seh mi shouldn't see dis. Yeah, mi shouldn't see dis. Yuh get experience, man. Mi just a ask Cat dat, mean to seh di whole a we a man, yuh know. Oh, mi never know fi ask dat question, cau it nuh happen to mi. So dat's why yuh couldn't know of asking dat. Fi ask a man dat. Nah, man, yuh cyaan just surmise, man, and a seh, but a one dem call a bredda deh see something already weh him nuh fi see. And it nuh traumatize mi. Nuh must traumatize yuh, probably fi yuh stomach strong. Or yuh nerves. Experience a weh yuh a talk. Or yuh nerves. Probably yuh nerves strong, yuh know. So it nuh must trouble yuh. Yuh ever see nothing like dat yet, too? No, I Yuh never see nothing weh So weh unu seh, everything weh unu see, unu suppose to see it? Or unu haffi see it? Anything weh mi see, mi did fi see. Mi? Yuh did never see nothing weh mi nuh fi see yet, yuh know, bredda. Anything mi see, mi did mi fi see it. Alright. Yeah. Brooksy see something weh him nuh fi see. Yeah. Mi feel so too. Realize something wrong in between. Yuh nuh see it, though. Yeah, man, yes. Brooksy nah chew to camera, mi nuh know wah. A wah coulda cause it? No, man, mi nah go. Tell di people dem wah yuh see, man. How mi fi tell dem weh mi see? Or tell dem wah yuh hear. Di man tell mi something, yuh hear something. And di man tell mi seh him see something, yuh know. And him tell yuh wah him see. No, mi tell him nuh tell mi. Telling yuh is like yuh see too, yuh know. So dat's why mi tell him nuh tell mi. But we never did deh fi Yuh know wah di main reason mek mi tell di man nuh tell mi story, Cappy? Di man seh to mi seh, "Brooksy, weh mi see, mi sure know seh God nuh like mi, cau him wouldn't mek mi see dat, yuh know, man." So dat him hear yuh nuh waan hear. So yuh woulda waan di man tell yuh dat? No, mi woulda waan know, cau yuh No, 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 mi Look, mi nuh waan end up go see it and mek God nuh like mi, yuh know, so mi woulda know fi beware. Waan hear a what? Yeah, man. But man tell yuh, Brooksy. When him do see dat, yuh know, mi nah go do it, yuh know. Well, mi nuh know wah him do fi see weh mek God nuh like him. Him go peep through keyhole. Well, yeah, man, dat fi happen. So yuh cyaan expect fi see anything. Yeah, yuh cyaan see anything. So weh him see now when him peep through keyhole? Him nuh tell mi. Mi stop him. Him tell yuh wade down to see a keyhole him peep. And see weh him see. Yeah. And him nuh tell yuh what, hear dat story? No, him nuh fi tell mi. Mi tell him seh, "Don't tell it to mi. Mi nuh waan hear." 'Cause him man tell mi seh God nuh like him fi mek him see dat. It nuh sound good, Brooksy. Wah mek it nuh sound good? It nuh sound good. Yeah, mi just feel seh yuh as a man a go too further and further, Brooksy. Rather worse a argument. And mi know yuh like argument, Brooksy. So mi know di man tell yuh, but probably yuh nuh want. Just done di argument, so. Yeah. No, sir. Man haffi tell him, 'cause is a man weh ever want a laugh, yuh know. Yeah, if a man tell mi something like dat, mi a go waan know why. So yuh woulda want God fi nuh like yuh? No, but mi waan fi beware, right, dat mi nuh see it. So di man did tell mi, so mi know which side fi walk pon. All yuh do, yuh nuh peep through no keyhole. A just dat cause him fi see weh him see. Exactly. So, through every keyhole a weh him see deh behind every keyhole? No must, no must. But keyhole a nuh something fi practice fi peep through. Yuh wi see weh yuh nuh fi see, man. So only if yuh peep through keyhole, yuh wi see weh yuh nuh fi see. Exactly. Well, a dat's why mi nuh see nothing weh mi nuh fi see yet, 'cause mi never peep through no keyhole. Yuh know it wi a seh? Yeah, mi never peep through none yet. Well, a dat a di point. Yeah. Show yuh man seh yuh nuh fi do dat. Peeping through hole a nuh good practice. Di last man weh do it, him eye stab out, yuh know. Ah, tell dem, Praffo. Di last man weh, Praffo seh di last man do it, him lose eye. Bloodclaat. Yuh, so yuh see when mi a tell yuh bout peeping? A nuh good something fi do. Yeah. One a him lose one a him eye. So peeping a nuh good something, bredda. Nuh practice dat, yuh hear, Jerry? Mi nuh feel yuh true to his story, though. Wah yuh mean mi nuh true? A mi see it? But yuh hear? Mi tell him mi nuh waan hear. One man peeping did mek him fuck up too, yuh know. 'Cause him did go a town a work, him and him bredrin dem. Hear seh man go down so go buy head a night. Him nuh know wah gwaan down deh, yuh know, him get paid dis Friday, so him a go down deh too. Him a go buy head. When him go buy weh him bredrin dem get when him go down deh. What kinda head? Fish head or goat head or what? Mi nuh know wah sell down deh. Dem seh a head sell deh. Mi nuh know if a man head or bwoy head or gyal head, dog head or what. Yeah, but him a go check in, 'cause him get paid. Yeah. When him go in, him see seh, but what head coulda come through dis a one likkle pigeon hole? Yeah, exactly. Yes, well, when dem go deh and him order a head. Yeah. Him tell him weh fi go. And weh fi do. Weh fi do. Brown deh so go drop out through dat likkle hole yah. Yeah. Push through. Push it through. Somebody suck off dis fi him good and proper. When him done get him head and go pay, him pay already, but him feel like him fi go peep. See wah gwaan round behind deh, so when him just A who give him dis a good sitting? Yeah, yeah. Yeah, who done dis to him? When him look a one no teeth coolie man. Yep. Christ. Don't start so. Round behind closed door deh. Want back him money. Fi what? Eh? And him done get it. Problem down deh. Can't get it back. So just peeping nuh good. Can't get it. Better yuh did tek yuh head and gwaan, but maybe yuh did nice him. Ah. So him waan see a wah gwaan round deh so, so proper. Yeah. Yeah. Fuck him see. But him nuh like weh him see. Nuh like weh him see. Yuh know dat mi a tell yuh seh peeping a nuh good something, man. It never happen to me, bro. Yuh never peep nowhere? No, no, no. Yuh never peep through no hole, cat? Fi wah now? A look fi wah? No weh deh round deh? No, no, no. Then if mi can't see wah round yah, so weh mi a peep through di hole for? Fi see. No, man. Mi call or knock. Yeah, wah wrong wid knock or call? Yuh have a good point. Mi just feel yah, not even when yuh a bwoy yuh nuh peep through hole. Mi can't recall. Yuh a tell lie too. Then yuh can't. Memba from when yuh a bwoy. Memba if mi and yuh did grow up one hole weh yuh memba mi did peep through. How yuh mean? Then memba, tell di crowd. How yuh mean? A round a mi see yuh deh. And wah mi did get? Mi nuh know weh yuh see. Mi nuh know weh yuh see. Then mi never tell yuh. Mi nuh know weh yuh see. Yuh never tell mi. Yeah, yuh never tell mi. Mi fuck up so. Yuh never tell mi, bredda. Mi never peep no. 'Cause hear wah, mi never waan hear neither, yuh know. But mi never do it. How yuh mean? Man ketch yuh. Such man and him bredren did go a place fi go thief, yuh know. And him tell him bredren seh, "Yuh know, mi wi go in first." Yes, man. And him dip in and tek up fi him amount. But when him dip in and fi him and nuh come out back, yuh know. Him come out back wid nook. No, no, down a race yah nuh come out back. And a bleed. So him dip inna pocket fast. I hide it fi di bredren. Yes, and tell him charge seh yuh haffi go fi fi yuh too, yuh know, cause dis weh mi get a just fi mi. Such man dip in fast, him seh, "Pussyclaat! Wah mek yuh nuh tell mi seh a dat yuh did get?" Di man seh, "No, man, yuh know, mi a yuh come yah, yuh haffi get weh mi get too, yuh know." Di man nuh fear bredren, man. Two a wi fi get it, man. Two a dem lef wid one hand. Two a dem. Yuh dirty bloodclaat, yuh too thief. But such man fuck up weh get loose thing first. So him did lef, him did fi lef wid one hand and yuh lef wid two. Nah, man. Fuck up, yuh haffi get weh him bredren get too, man. Di man seh him, if him nuh mek yuh get weh him get, him nuh real. Man nuh real. Then yuh waan tell mi seh him get money and yuh nuh fi get nothing. Share weh yuh get. Nah, man. Share weh yuh get wid mi then. Amount did deh weh yuh can get too, man. Mi nuh haffi go in. Yeah, man. Share weh yuh dip in too, man. Then wah wrong wid it, man? Tek fi yuh amount too. A fi yuh amount too, man. Yuh just salt and up get weh mi get. Pussy weh loose palm. All him a real idiot still, yuh know. Cause look yah now. Yuh dip in and go a pocket so quick. Yeah. Brooksy, Brooksy, coulda catch yuh. Coulda catch mi? Yeah, coulda catch yuh. Coulda catch yuh, Brooksy. Coulda catch yuh, man. Cause a grab, yuh know, a grab. Coulda catch yuh. Remember seh wi plan seh something deh so wi a go for. Yeah, and mi first dip in. So when mi dip in, mi seh, "Yes, Brooksy deh yah." And go a pocket. Mi tek and come. Yuh nuh catch yuh, man. I never see no blood, I know. No, I nah watch dat. No, yuh nah go look fi blood. Yuh look fi dip in too. Woi! Wah trick him, yuh know. Yeah. A see him nuh see weh yuh come up wid. Wid. Yeah. So such man tell him seh, "Yes, mi get." Yeah, man, all good. Just go in, man. Tek up fi yuh. Never dip nowhere again, a bloodclaat. No, sir. Dat a last dip. It coulda happen to yuh, man. Something cut off di wrist square. Coulda happen to yuh too, Brooksy, man. Coulda catch yuh, yuh know. Yeah, man. Cause yuh a go waan fi yuh amount, yuh know. Yes, if yuh love dip in. Nah, if yuh waan fi yuh amount, yuh a go gwaan dip, man. Then yuh a go waan nobody dip fi yuh. Dat a true still, yuh know. Yeah, man. Inna a case like dat, it coulda catch mi fi true, yuh know. And catch yuh, man. Yuh waan fi yuh amount. Coulda catch mi, cause yuh a such man quick. Yuh seh yuh grab and put a pocket too, yuh know. Same way, and wi move. Yeah, so if yuh look. Dat's a quick move, yuh know. But yuh have another man weh greedy, dat put two hand in deh, cause him waan try overrun weh yuh get. Well, him woulda lose two bloodclaat hand. Yeah, dat mi a tell yuh. Yeah, him woulda end up lose two hand, yuh know. A greedy dat, yuh know. Like mi ask a man weh deh Trinidad. Mi deh yah suffer so hard, yuh know. Nothing nah gwaan fi mi. From mi born, mi never get $5 million yet, yuh know. Mi never hold dat inna mi life one time. And mi deh yah wid mi two good hand now and a man come waan one fi buy. $5 million. Yuh wouldn't sell one a fi yuh palm. Yeah, man. Yeah, man, mi a drop off, man. Yuh wouldn't sell one trick yard? Yeah, mi see all man a, mi see Brooks, mi see man have hand weh nah use. Mi know one hand man and broke, him broke. Have one hand and nuh have a dollar. Yeah, mi know man weh lose hand and foot and him nuh get nothing. Mi a drop off him. Mi a drop off him. Yeah, but mi nah sell dis. Mi coulda sell two. Mi woulda sell fi one a fi mi. Mi coulda sell two. Mi woulda sell fi mi one. If him seh him want di right hand as though mi is a right hander. Something, Brooks. If a man, if yuh sell one a fi yuh, yeah, fi one 25 million, even five, not so much. Still have fi mi two one. Yeah. Yuh wouldn't buy mi a beer. Oh! Then suppose di man, suppose di man weh a buy hand, yeah, stop by. Well, if him stop by pon yuh, dat mean yuh never get fi sell one a fi yuh. Yeah, yeah. Yeah, some woulda buy di higher drink a year and now. Yuh did willing fi sell and, yuh know. But di man did stop by. Yeah, market's closed. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Mi reach late. Yeah. Some woulda buy yuh a beer. But di man weh decide seh him nah sell him hand. And hand still a buy. And mi sell and have money now. Mi fi buy yuh something? A yuh name. Can't buy him, Brooks. No, man. Bloodclaat, man. Mi nah buy him, man. And yuh did see when di man a go round a buy and Mi nah sell him. No plan fi sell none. No plan fi drink no beer wid hand money. Yuh never see man have breadfruit tree inna him yard, a man go round a sell breadfruit and him a cuss seh him nah sell fi him and him cyaan nyam off a tree beer. So why him nuh waan sell it? Him nuh just nah sell. Him cyaan climb di tree. Him cyaan even climb di tree. Then when mi sell off a my tree, mi fi buy him a spliff? If yuh see him a road, him wi want it, of course. Mi nah buy him, yuh know. Him tek all a beer too. Him sell off a him tree, bredda. Yeah, man. Yeah, a breadfruit mi sell, yuh know. And him have breadfruit tree. A real tell yuh seh him nah sell none. And him cyaan eat off weh di tree bear. And when yuh sell fi him, want a drink. So yuh see seh him fuck up. Let mi same thing like di man when mi sell mi hand. So Timmy, yuh da sell one a yuh ram fi di five now? What yuh mean? Yuh wouldn't sell it? Mi man a sell it. Yuh da sell it. Eh. Then look what one hand man missing, bro. Eh. Just think about weh seh, Joe. Mi nah sell none a my body parts dem, bredda. Really, really. Mi nah sell my body parts. Mi nah sell my body. No, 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 no. So yuh rather dead poor? Dead a poor, bredda. If a so mi fi dead, mek mi dead poor. So mi know seh all unu a real countryman. Yeah, man, yeah, man. Mi nah Mek mi see market fi one a fi mi and see if mi nuh rich a man. Mi nah run down money, so. A nuh run down. Yeah. No somebody come a buy and. Mi nah sell my body parts. A somebody a buy and, yuh know. A somebody a buy part. Dem know when breadfruit a sell, unu go look breadfruit. Unu sell breadfruit and whole yam though. Different something dat. Unu sell whole yam and breadfruit though. Food dem something deh, yuh know. Eh? Food dat. Mi, dem, mi nuh woulda sell mi hand, man. Suppose a, look here. No, mi nuh seh mi nuh agree wid yuh, yuh know. People buy lungs and heart America, yuh know. All a Jamaica too, yuh know, lungs sell. Dead man lungs. Transplant. Body part. Yeah. Dem nuh like mi a sell mi hand, Jer. Chop off way up inna yuh arm, yeah, man. So who a go get my hand? Him couldn't stay wid one hand. Mi nuh mind, mi a have money, mi sell. Him have money more than hand. A two hand mi have, mi a go like a one hand mi have. Di man weh a go get my hand, him have money more than hand. Him know weh him a do wid hand. Him know him a do wid hand. Yeah, him have market fi hand. So him a buy, a shop round and a buy. A two mi have and mi want di two a dem. Mi nah sell him none. Mek him fuck off. He left to yuh. Yeah, man. Just like di man wid him breadfruit. Go on weh him a go wid him money. A di same thing. Mi nah, but mi, when mi sell my hand, mi nah buy a beer out deh. No. Yeah, man, nah fi buy mi a beer out a him hand money still, yuh know. No, mi nuh want to. No, a man nah fi. Mi nah sell my hand. Mi nah sell a hand. Yeah. Dem have a fingernail. Not even the left part. Dem have a fingernail, mi seh mi nah sell. Two man it go a farm work, yuh know, Jerry. If it's a complicated situation where you need the money, then maybe. No, mi What, fi save mi mother? Weh mi need di money fi? Fi save mi mother life? Or you fi save? Weh mi a go sell mi hand? Spend and mek mi life better. No, Papa. No fi spend and mek mi have money and mek mi life better, man. Memba mi a suffer wid two hand mi have, yuh know. Dem mi nuh sell one and rich. And change mi fucking life. Alright now and a live good. One hand man drive too, yuh know. Yeah, man. One hand man turn waist, one hand man do everything same way, yuh know, man. Same way. So wah go stop mi? How much money mi fi have wid mi one hand? Weh di bloodclaat do yuh, man? Eh? A money mi waan have wid mi one hand, man. You win, Brooks, you win. Boasy wid mi one hand, bredda. Mi seh, and rich yuh fuck. Mi a drop off one a Mi drop it. Mek yuh stay like all America weh people a shop and a buy and a see now. Seh man fi him parry did a farm work. But fi him parry a one BG man, yuh know. Yeah, man, a lazy. Him a Jamaica. Yeah, parry lazy too, yuh know. Parry nuh like di hard work. No, him cyaan manage dis bending back and chopping cane. Nah, but mek it. Him cyaan manage it. So parry gi him a idea. Yeah, 'cause mek him know seh, well, if yuh lose a joint, how much a million? Yeah, inna di field. Inna di field deh. Yeah. So fi him parry tell him seh, yuh nuh know seh all mi out yah a beat last last nah ketch a joint. Nuh care weh him do, no finger nah get chop. So weh mi and yuh a go plan now today after everybody tek break and gone fi lunch, wi a go get wi two piece a cane, dat a wi two piece a block, sharpen up lass, and each man plan fi chop off a joint. But BG man serious, yuh know. Yuh a Jamaican, yuh just a talk as a joke, yuh a mek. Sharpen up lass too wid BG man, yuh know, like yuh serious. BG man seh, well, wi a go count from one to three. And chop. Well, yuh know, BG man, him talk fast, him a do di counting, yuh know. Him seh, one, two, three. Yes, bredda. Claat, BG man finger chop off long time, yuh know. And reach over camp wid di other piece, yuh know. Such man did deh wid lass up in di air same way. I know, cyaan come down. Cyaan come down. Bagie man rich and gone, one man come back pan field, come link him, yuh know, tell him seh him cyaan go deh wid di hard work. Drive him fat vehicle too. Fat vehicle come back, come check him a cab. Tell him seh, no, mi nuh wid di hard work, bredda. Bagie rich yuh fuck. We need 9 and a piece. Him a go and come a farm work till dem nuh call him back. Made up nuh have a fuck. Ah, no, yuh nuh get di amount a money weh Bagie get fi go see one joint a finger. Brooksy a buy, yes. Yeah, one joint a finger and Bagie rich and go home. And now come back and nuh fucking cane field, come chop no more cane. Dem nuh just one pain yuh a feel, man. Di man weh a cut off yuh hand up yah, yuh know, a sharp something him a carry, yuh know. And as yuh seh cut, it cut off, yuh know. So yuh never feel seh him gone. So yuh nuh feel pain after? Dem money nuh cool pain, man. What type of painkiller yuh can buy to pussyclaat now? Why yuh a idiot, man? Mad man. Yuh too skill, bro. Money cool any pain, bredda. No care how yuh under pain and yuh got money now, yuh nuh member pain. Ah. Money cool any pain, bredda. Cool pain. Yeah. Mi nuh feel so. Money cool any pain. Nah, bredda. Mi nuh know of dat. Mi nuh know of dat. Dat a yuh. Yeah, mi nuh know of dat. Yuh get di right money and see if no weapon yuh can hurt yuh. How yuh mean? Yuh must be bloodclaat, man. Dat cyaan stop nothing. No weapon yuh can hurt yuh. So yuh seh? Yeah, dat every minute. Yuh teeth dat every minute. Dat a if yuh teeth, yuh man a look fi yuh. So yuh want di teeth nuh hurt yuh? Oh. Fuck. Yuh nuh go tek dem out, man? Yeah. But it still hurt yuh. Tek out all a dem. Tek painkiller. Tek out di whole a dem, bredda. Yuh can buy di best one. Yuh can buy di best one. What di fuck do yuh, man? Money, money do anything, bredda. Mi, when mi check di level a life, yuh know, bredda, yuh cyaan live no bloodclaat life without money, yuh know. Yeah, yuh can live, man. But yuh a go live a wild life. What happen to di man weh live up a bush? Dat mi seh wild life. Mi nuh waan live so. Him nuh do boot and dem. Mi nuh waan live so, cat. Him nuh eat dem something dem. Mi nuh waan live so. Mi nuh waan live so. Dem cornflakes and oats. Di life weh mi waan live a money, a money it takes fi live dat. Jelly him drink and eat star apple. Mi nah go can manage dat. Yeah, man. Him eat fruits, cane. Him dig yam and boil bush. Yeah, so him live. Mi nah go can manage dat. All dem a soap weh yuh a run go buy a bush him pick bathe wid, yuh know. Yeah, mi know. Mi know, yeah, man. Mi know all di same bush weh can bathe wid too, yuh know. But mi nuh waan live so. Yeah. Sun bush. So mi up a bush a live and yam bush and a drink coconut wid two hand. Yuh know, easy mi still one and rich. But di bloodclaat do yuh, man. More a mi deh a bush and yam coconut and a yam bush and a bathe wid bush and all dem rascal. Yuh know, better mi sell one and mi a buy hand. Mi nuh come a be come sell a hand and rich, man. Yeah, man. True, yeah. And go back a his name Wanny. If I even dat, it nuh trouble mi. Yeah, man, nuh trouble mi. Mi rich and have name Wanny now. Yeah. Mi know all man wid one foot. Look pon Mister Nick. Mister Nick rich, yuh know. And nothing nuh trouble him, yuh know. And deh pon him butter and nothing nuh trouble him. But a nuh sell himself foot. No, him lose foot. Him just lose foot through accident. And still alright. And a sell mi a go sell. We can't do without money still, yuh know, Brooksy, but money, we can't do without money, yuh know, but yuh see money, money a root of all evil, bredda. No, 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 no. Yeah, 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 yes. Yes, Brooksy. No. What yuh mean? You're wrong. Look how much, look how much people a kill over it. People a the root of all evil. Jerry. A wrong way dem tell yuh fi true. The lover of money. A people. A the root of all. A people. A who love money? Yeah. A him a the root of evil. A nuh di money. A nuh di money. A money cause yuh fi. No. A people. No. A money cause yuh fi do dat. Fi do what? Yuh know a man have nuff money and him Money cause mi fi sell mi hand. Yeah. Den a evil fi sell mi hand. What yuh mean? No. And yuh born wid it. And dat deh nuh fi mi. Yuh know yuh shoulda born, a one yuh shoulda born wid. Well, it got better. One yuh shoulda born wid. Yuh have two. Den yuh know have people weh born wid no. No, yuh shoulda born wid one and see if yuh woulda sell di one weh yuh have. Oh, yuh mean? Den mi a dead poor. And use what? Den yuh nuh know people weh nuh have none, as yuh seh. Weh him use? Foot. Yuh never see man weh drive wid him foot? Wipe butter. Wipe everything and eat. Wid toe. Yuh never see man? Yuh only see dat on YouTube. Yuh never see dat man? Can't do dat. Driver come through him gate inna him vehicle and Yeah, yeah, mi see him a drive, but him wipe butter. Him tell mama bye-bye wid toe. Oh, him tell, oh, wipe butter. Yeah, man. So, how him go drive in yuh want? Di man write, him cook, him eat, him do everything. How him wipe bottom? Him wipe it, mi never see, but it haffi wipe. Then if him can write wid him toe, eat wid him toe, drive wid him toe, then him weh bottom a weh fi wipe. Him haffi call somebody fi do that. Yeah, man. Man do everything fi himself, man. That impossible. The man do everything. Him might haffi call somebody fi do that. No, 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 no. That can't happen, Brooksy. Him must nuh wipe bottom. Wash it, wash it. Wid what? Water. Him have an Him find ways and mean fi deal wid it, man. Him dry a ground like dog. Him tek four turn and dog, tek four turn and five. Him can draw ground like dog too, yuh know. Wipe this a ground. Draw this a ground, go out deh and come back like dog, man. The bloodclaat deh, man. Yuh never see dog wipe bottom? Mi nuh know weh dog a do. Mi nuh know weh dog a do. Mi never see that. Mi never see that. Come on, mi see dog. What yuh mean? Yuh lie nuh bloodclaat too, yuh know. Mi never see that. Mi see a lie Gerard tell, mi see. Mi nuh know weh dog a do, mi see him a ground a draw. Yeah, yeah, yeah. Bottom him a wipe. Him deh a ground a draw, mi nuh know weh him a do. Yeah, so him wipe bottom. Yeah, so dog wipe bottom. Dog skin yuh nuh can. Yuh can. Mi know seh dog skin have a lot a history. Mi nuh know weh him a do, mi see him a ground a draw. Bottom him a wipe. Yeah, man, bottom him a wipe. So dog wipe bottom, man. Mi never know neither. A true, but that's a dog wipe bottom. Never see that. Yuh know dem man a lie fi yuh. No. A lie dem a tell yuh. Hey, how mi fi know that? So yuh nuh see? So dog wipe bottom. So yuh nuh see weh him a do, cat? No, man. Then while him coulda a wipe a draw ground. Eh. Mi nuh know. Bottom him a wipe. Mi nuh know. Yuh notice when him a scratch him back, him lay down pon back, four foot up in the air and him a Mi nuh know weh him a do. Mi seh him a play wid himself. No, him a scratch him back. When him a wipe bottom foot, him see him a skate from yah so a go jump up pon asphalt, yuh know. That's how him clean fi him. We know that. Yo, so dog have hole. Goal. Pussy, hole. Mi cyaan know that. Mi cyaan know that. Mi nuh man dog. Mi nuh bulldog, yuh know. No bulldog know that. Mi watch dog. Mi see the action. Mi see dog action. Yuh see a two hole woman have, dog have two like woman. Mi cyaan tell that. Yuh know, yuh haffi go ask the bulldog that. Yeah. How much hole yuh woman? Mi nuh know, yuh know. Woman have whole heap a hole. Oh. Nose hole. Yuh ever count dem by yuhself when yuh deh one away? No, sir, mi nah think bout that, yeah, man. Mi nah go so far. Something weh yuh mek up life too, man. Yuh siddung and do all dem maths deh, man. Yuh lie, man. Hey, yeah, man. Count dem something deh. All dem something deh mek up life, man. And yuh check out and find out how much mi have miself, yeah. Wah be? Mi a go know how much woman have. Yuh check out seh yuh have more than yuh. A lot a matter, Jerry. Aye. That how much over here, woman? Mi nuh know, mi nuh know, but yuh check out seh woman have more than yuh. Yuh see a lie yuh a tell, yuh know, a lie yuh a tell, yuh know. Mi nuh know. How much head a woman have? Mi nuh know, Brooksy. Eh? Mi nuh know. How much head the woman have? Head? Yeah, head, head, head. No. Like this and yuh finger head, dem toe head and all a dem head dem. Mi nuh know. Check dem out. How much yuh have? Mi nuh even know miself, my chest. Woman have more hole a man, and man have more head than woman. Check yuh level. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yuh seh man have more a head? Yeah, exactly. And woman have more a what? Hole, hole. Yeah. When I teach yuh something, yeah, woman have more hole, more man. Then yuh idiot, Jerry, yuh know, but siddung and count up more yuh have. No, mi never count that yet, Brooks. Yuh lie, man. Bloodclaat, lie and wicked. And everybody haffi do that. Mi never do it. How much yuh have? Yuh a go same amount like yuh. Yuh a go inna memory box. Same amount like weh yuh got. Same amount like yuh. Mi nuh know that number deh. Same amount. Mi nuh know that. Not just the amount weh yuh have. How much yuh have, Cap? The amount weh yuh carry. Yeah, yeah. Same amount weh yuh carry. Count how much yuh have. Mi nuh haffi count. Nobody nuh know mathematics. So how mi a sit down and count? Yeah, woman. Yeah, woman. And go so yuh a want mi, yuh know. Yuh waan know if mi a woman? Yeah, yeah. For what reason? Dat call mi a man. So yuh waan know if mi look like woman? No, but if yuh have more hole more mi, yuh nuh must one. Mi never tell yuh dat. No, mi never tell yuh seh mi have more a hole than yuh. Mi ask yuh how much yuh have. So yuh must can tell mi. Same amount like yuh. Yuh nuh know di number deh. Yuh nuh know di amount weh yuh have. Mi never count it. Well, stay with dat. So probably yuh count it. So left dat alone then. Yuh know. Well, try count fi yuh then. Yuh know. Just